Timor-Leste presiza reforsa mekanizmu koordenasaun jestaun risku dezastre, hodi salva ema nia vida. Atu halibur ideia estratéjiku kona-ba jestaun dezastre naturais, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl realiza semináriu ida iha Dili, tersa-feira semana ne'e, kona-ba reforsa do mecanismo de coordenação de gestão de risco de desastre em Timor-Leste. Semináriu ne'e loke ofisiál husi Primeira-Ministra interina Armanda Berta dos Santos, akompaña husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Joaquim Gusmão. Primeira-Ministra interina Armanda Berta dos Santos iha diskursu hateten, entidade sira hotu presiza kontribui hodi bele reforsa liña koordenasaun entre ajente protesaun sivíl, liñas ministeriais no mós parseiru públiku no privadus. Objetivu prinsipál hosi semináriu ida-ne'e maka atu fortalese entidade sira hotu ninia kontribuisaun hodi bele reforsa liña koordenasaun entre ajente protesaun sivíl sira hotu. Entretantu, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Gusmão, iha entrevista hateten, Governu Austrália liuhusi Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, hamutuk ho Forsa Defeza Austrália no Forsa Armada Estadus Unidus Amérika, mak dezeña semináriu ne'e. Semináriu internasionál ne'e mós parte ida husi reflesaun ba akontesimentu dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021, ne'ebé rezulta vítima barak mate no ema lakon vida. Liu Governu Austrália, liuhusi Embaixada Austrália iha Timor-Leste, hamutuk ho Forsa Defeza Austrália iha Timor-Leste, no mós Forsa Defeza Amérika nian, ne'ebé maka halo dezeña, no mós implementa semináriu ba ohin loron ne'e. Tanba sá maka ita hakarak halo semináriu internasionál ne'e, tanba primeiru ita halo loos iha fulan Abríl, hodi bele iha reflesaun ba fali ita-nia vítimas de dezastre ne'ebé mak akontese iha tinan kotuk. Ita komesa kedas horisehik ho ita selebra tinan ida ita-nia inundasaun boot ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste, Siklone Seroja nian. I ohin ita implementa, ita halo semináriu internasionál ida ho tema para atu bele reforsa tan mekanizmu de koordenasaun ba jestaun risku dezastre. Ita konvida ita-nia parseiru sira ba bele fahe esperiénsia ne'e, ita konvida ita-nia parseiru sira husi Japaun, husi Portugal, husi Austrália, husi Amérika, sira sei hato'o sira-nia aprezentasaun, hodi fahe sira-nia esperiénsia sira-nia rain. No mós, ita mós iha aprezentasaun husi ita-nia Forsa Defeza, husi PNTL, husi Protesaun Sivíl rasik, ho liña ministériu balun, ho UN nian. Hodi nune'e ita bele tuur hamutuk hodi haree ba oin ne'e saida maka ita bele halo para atu bele hasoru situasaun dezastre ne'ebé maka bele akontese tan iha futuru. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária Mariano, ACE Televizaun Timor Post.